Aniu Zeliangrong Npuimei rui kaganv tingsaengna nkhwanna bammei I-League 3 hei guang tangna bam the. Football Club Raengdai hei ni reyliangmei swna I-League 3 khou hei palup ni the. Kabam ruina Khuman Lampak khou e, Imphal khou the. Raengdai lungpungna. FC Raengdai, FC April 27, 2026 pui nung, Lauthuan khang chakiu keipui ganv khou, FC Raengdai akhatni Arai FC palup puni. FC, FC Raengdai, FC. May date 1, 2026, Lauthuan khang school keimei ganv khou, Sikkim Brotherhood FC khatni FC Raengdai palup dat puni the. Meic guayna guanglou gay tho. May 3, 2026, tingzin khang kathumh keipui ganv khou FC Raengdai akhatni Sunrise Club Orissa palup puni. May date 5, 2026, khang thumh keimei ganv khou, Mawlai Sports Club khatni Football Club Raengdai hei palup puni the. FC Raengdai rui zaupaumei phungc ngam khang, akhatni I-League 3 khou rui I-League 2 gut ngam khang, meic guayna rui guangna zauclou pu o. Makam guang tu puni. FC Raengdai! FC Raengdai! FC Raengdai!